Wawazfumu lero ndabwera ndi uthenga umene upita kwa Mr. Brighton Mpanya. Mr. Brighton Mpanya amachokera ku Nkhotakota koma amakhala mu dziko la South Africa ku Cape Town. Mkulu ameneyu ndosokoneza ndo akuba. Mkulu ameneyu wapanga chipongwe mnyamata amene amatchedwa Mr. Prince Phiri. Mr. Prince Phiri ndi mnyamata amene amapanga ma business otenga salu ku Malawi kupita nazo ku John komwe ku Cape Town. Ndakafika kumene kuchako amambopanga deliver salu zija. Ndi monga mukudziwa ntchito ngati zimenezi omene okhaleko ndi anyamata orazi kuthandizira. Ndi anyamata ake analayina Mr. Brighton Mpanya. Ndeka anampasa chinthu kuti apange deliver sitikudziwa kuti zinakhala bwanji. Koma malipoti akunena kuti Mr. Brighton Mpanya ali ndi ngongole ya nyamatayo yokwanira 4.4 rand. Ndi nyamatayo wakhala akwafikira kwa nthawi yayitali. Koma Mr. Brighton Mpanya amangomuza ndi pasabe panopa zinthu sizikuyenda. Ndi nyamatayo amangomvetsetsa. Ndi wakhalabe akwakumbusa zosaita zake. Mr. Brighton Mpanya adambloka ndipo namba yawo ikulowa voicemail. Akagwisa namba ina kwatumiza text kuti ndine wakuti amaiblokaso. Zachizipikire mkulu amene ndo akuba. Ndi tikumusakasaka. Kwa anthu amene mungamuone mkulu ameneyi, imbirani foni pa namba iyi. Mwini wake wa ndramayo azakupasani kena kake, azakuthokozani ndi kandrama, sazakusiyani ulere. Ndazifumu ngati mukudziwa kumene kuli mkulu ameneyo, chonde imbani foni pa namba iyi. Komanso ndifuna ndingolangizako ena ake amene akuonera video imeneyi. Ngati mupanga mchitidwe okhumudwitsa anthu chonchi, omadya zinthu za anthu pofuna kuti mutukuke, pofuna kuti mukhale ochita bwino, kudzera ku misozi ya ena mudzafa ngati nkhuku. Ndi bwino kukhala ovutika kusiyana kuti muzidya zinthu za anthu. Muzidya zinthu za anthu, anthu aja nkumalira chifukwa cha inu. Akuluakulu mtima umene usiyeni.